أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, бир аз эсгермеге сюемен ичкини гьакъындан. Ичкини ичмекни гьакъындан. Ибну Умардан айтылып геле, Аллагьны разилиги болсун оьзюне: гьар бир эсиртеген зат чагъырдыр. Ай, ичкини мисалында. Арапларда аль-хамр деп айтагъан зат эсиртеген зат. Гьар бир эсиртеген зат гьарамдыр. Ким ичсе чагъырдан, ай, ичкиден, шолай адам оьлме де оьлсе, гьар заман даимчилик этеген адам ичкиге, тавба да этмейли оьлсе шолай адам, шолай адам къыямат гюн болгъан заманда гьавуз булакълардан ичмес. Гьавуз булакълардан ичмеген адам жагьаннемни ёлундагъы адам. Ичкини ичмек азы да, кёбю де, шо да гьарамдыр. Бир ярты глоток, бир капля дегенлей ичкини ичмеге гьарамдыр. Ичкини азы болмай, я кёбю болмай. Абу Ваилден айтылып геле, Шакъикъни уланы Саламатдан, Аллагьны разилиги болсун оьзюне. Ону оьзюн бир тойгъа чакъыргъан. Бу гёрген тойда ойнайгъанланы, ичип, къычырып, йырлап, шолай айланып турагъанланы гёрген тойда. Шо затланы гёрюп, тез уьюне къайтгъан. Сонг айтгъан, уьюне къайтып барагъан заманда: «Мен Ибну Масъуд айтып эшитдим, Аллагьны разилиги болсун оьзюне. Гертиден де йырламакъ, сокъмакъ, ай, шу бизин бугюн шу бизин тойларда юрюлеген зат, ички ичмек йимик, йырламакъ йимик, шо затлар юрекде мунафикъликни оьсдюре, сув отну оьсдюрегендей йимик». Аллагь сакъласын адамны юрегинде мунафикълик оьсмек. Адам шолай затлагъа баргъан сайын, ички ичген сайын, йырлагъан сайын, шо йырлагъа тынглагъан сайын адамны юрегинде мунафикълик оьсюп тура. Аллагь айта Къуранда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Гертиден де мунафикълер жагьаннемни лап да тюбюнде болажакъ деп айта Аллагьу Таала Къуранда. Аллагь сакъласын барыбызны да. Гертиден де ички ичмек кабаир гюнагьлардан, уллу гюнагьлардан санала. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар: «كل مسكر حرام». Гьар бир эсиртеген зат, гьар бир ички гьарамдыр. Аллагьу Тааланы бир агьди бар. Аллагьу Тааланы бир азабы бар ичкини ичегенлеге. Аллагьу Таала шоланы ичдирежек тинул хибал деп айтагъан затдан. Шо заман асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, وما طين الخبال؟ Тинул хибал деп айтагъан зат не затдыр?» — деп сорагъан асгьабалар Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Пайхаммарыбыз айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «عرق أهل النار». Жагьаннем агьлюлени теридир. Тинул хибал деп айтагъан зат жагьаннем агьлюлени тери шо. Къыямат гюн болгъан заманда шо жагьаннем агьлюлени терин ичдирежек шолай адамлагъа. Аллагь сакъласын барыбызны да. Бирдагъы айтылып геле, 40 гюн ички ичген адамны намазы къабул болмай деп. Шогъар Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Ким ички ичсе, шо адамны 40 гюн намазы къабул болмай. Эгер де шо адам тавба этсе, Аллагь буюрса, шо адамны Аллагь тавбасын къабул эте. Бирдагъы къайтып шо адам ичкини ичсе, шо адамны 40 гюн намазы къабул болмай. Бирдагъы адам шо тавбаны этсе, Аллагь буюрса, шо адамны тавбасы къабул бола. Бирдагъы къайтып ичсе шо ичкини, шо адамны 40 гюн намазы къабул болмай. Аллагьу Таалагъа бирдагъы къайтып тавба этсе, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала шо адамны гече. فإن عاد في الرابعة, эгер де шо адам дёртюнчю гезикде ичсе, Аллагьу Таала шо адамны 40 гюн намазын къабул этмей. Дагъы да Аллагьу Таала шо адам этген тавбаны къабул этмей къоймакълыкъ бар. Аллагьу Таала шо адамны этген тавбасын къабул этмей къоймакълыкъ бар. Шо адамны къыямат гюн болгъан заманда ичдирежек жагьаннем агьлюлени теринден. Аллагьу Таала сакъласын барыбызны да. Гьали янгыз чагъыр гьарам тюгюл, янгыз башгъа ичдиреген, гьали кёбюсю гьарам затлар бар бизин дюньяда чыгъып турагъан. Адамлар юзюмден, башгъа-башгъа Аллагьу Таала берген ниъматлардан ички эте. Шо затлар бары да гире хамр деп айтагъан затгъа. Ичкиге гире шолар бары да. Адамны эсиртеген зат, шо зат гире ичкиге. Биз билме тарыкъбыз шону барыбыз да. Адамны эсиртеген зат, адамны эсин тайдырагъан зат, шо гире ичкиге. Тавба да этмейли, ким ички де ичип оьлсе, къыямат гюн болгъан заманда бек къыйын болажакъ Аллагьу Тааланы алдына баргъан заманда жавап бермеге. Аллагьу Таала тюзлесин барыбызны да, Аллагьу Таала ислам, иман, игьсанны ёлунда сакъласын барыбызны да. Аллагьу Таала айтагъан затлагъа, Аллагьу Тааланы ёлуна, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам буюруп гетген затлагъа, гьакъны гьакъ кюйде гёрсетген, батилни батил кюйде гёрсетген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай затлагъа агьамият берип, ичкиден сакъланып юрюмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Бир дагъы бир аз эсгерип къояйым. Ички оьзлюгюнден гелип къалагъан зат тюгюл. Ичкини сата. Ичкини сатмакъ да, ичкини сатып алмакъ да, ички ичегенлеге аш этмек де, шу затлар бары да гире шу гюнагьгъа. Адам, ичеген адамгъа ички сатагъан адам, шу адам билсин, шу адам ичип тургъан сайын шогъар да гюнагь болуп тура. Аллагьу Таала тюзлесин барыбызны да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.